Tikulandireni ku program yathu lero ya The Plan pano pa Times. Dzina langa ndi Patrick Kankwatira. Program yathu lero tikufuna tikambiranepo nkhani yosiyanapo kwambiri ndi zimene takhala timakambirana nthawi zambiri. Tikufuna tikambirane za chingerezi chake tingati mental health. Nkhani zokhuzana ndi ubongo, ubwino wa mutumu. Ndiye tikangonena kuti mental health ndiye kuti tiloweranso kumisala kapena chani. Tizione mmene chimene tatengera nkhani imeneyi as a topic for discussion zonena kuti dziko munomo nkhani za kusokonekera ubongo chifukwa cha zinthu zosiyana-siyana makamaka nkhani ya drug and alcohol abuse ikumaoneka kuti ndi nkhani yayikulu. Ineyo ndikuzidziwa zimenezi personally kuti makolo ambiri pakali panopo apsinjika chifukwa chakuti ana awo akusokonekera mitu, kubenga kumene, kusiya ntchito, zosokonekera gwero lake likumakhala kuti makamaka chamba mowa ndi zina zoterozo. Tinachiona kuti ndichofunikira kuti tilowe mkati nkhani imeneyi tifufuze kuti kodi zinthu zikumakhala bwanji. Amene atithandize kukamba nkhani imeneyi programu iyi ndi Mr. Chitsanzo Mafuta. Iwowa ndi amene timati clinical associate mental health. Ndikulandireni Mr. Mafuta. Clinical associate mental health. Pamene papa mukati mental health asanena kuti mental illness bwanji mukupasiyanisa bwanji pokuti tizinena kuti mental health not mental illness. Ndimafuna tiyambire pamene. Chabwino. Ndithokoze kwa onse amene akutionera komanso amene akutimvera. Nthawi zambiri timati tikangomva zokuti mawu kuti mental health chimene chimabwera kapena mental illness. kapena mental illness koma kwambiri ndiyambire pa mental health. Kungonena kuti ine ndi dokotala amene ndimayang'ana za mental health. Anthu amathamangira kunena kuti ndikuti chimene umapanga chokhudzana matenda amisala okhaokha basi. Palibenso chinthu china chimene ungapange. Koma kumasula kwakukulu tinene kuti amene amapanga deal ndi za mental health amayang'ana munthuso amene zinthu zake zikumuyendera bwinobwino, akuganiza bwinobwino, timapititsano patsogolo kuti maganizidwe abwino, umoyo wa maganizo angwiro upitirire, asabwerere mbuyo nkukafika kuti wadwala. Zikaphonyeka pamenepa wadwalano ndiye timabweranso pameneno tikunena kuti munthu wadwala matenda ozunguza ubongo kapena mental illness. Pameneno timabwera kuti pasokonekera paja ndi pati tikonze andi nkhani simankhwala okha, anthu amatha kungopatsidwa uphungu ndi kukhala bwino. Zikavuta timaphatikizanso ndi mankhwala. Chabwino. Mafuta pa introduction yangayo ndanenapo kuti pali kafukufuku komanso experience imene ikuonesa kuti nkhani za mavuto osokonezeka ubongo zimene zimakapita mpaka na kumisala zochokera ku kusagwiritsa bwino ntchito imene chingerezi chake chimamveka bwino drug and alcohol abuse. Komano kusagwiritsa bwino ntchito kwa zinthu zina makamaka ngati zimene kunena mwa programu iyi timakonda kunena zinthu straight. Chifukwa cha chamba mowa ndi zina zoterozo nkhani ikukula ndipo ikusokoneza oti makolo ambiri panopo ali kakasi chifukwa cha nkhani imeneyo. Introduction yanga ndinatero ndizoona zimenezi. Kunena ndi mwatchutchutchu ndizoona. Ndinganene kuti tikamagwira ntchito silingadutse tsiku osakumanako ndi munthu wokuti zamuvuta chifukwa kuti mwina amagwiritsa ntchito zinthu zozunguza ubongo. Pafupi mwina tsiku lina lililonse sitikunena nkhani ya mental health yokhayi, koma tingonena kuti anthu amene akulowa makomo achipatala kumapezeka kuti munthu akupita kuchipatala mwina akunena kuti mutu kundipweteka, koma ukamufunsitsitsa bwinobwino uwona kuti mwina munthu pa nthawi imeneyo akuvutikanso zinthu zina, mwina ali ndi matsire, kaya mwina anapanga ngozi nkhani zina ali mchipatala akunenanso kuti ine koma ndifuna nditakasuta, mwina kuthawa mchipatala kumene kuthamangira kuti akasute ikola akapange chani. Zimene zochitika kwambiri. Ndipo anthu ena kuthawa mchipatala, anthu ena kumwera mowa mchipatala momwemo chifukwa yonena kuti
kugwiritsa ntchito kwa zinthu zimenezi kwangokhala ngati kuti fashion mu nthawi inoyo. Anthu akuchitenga ngati kunena kuti sitingasangalale popanda kumwa or popanda kugwiritsa ntchito zinthu zina zozunguza ubongo. Panopa kunena dimwa chuchucho ndi vuto limene mbuyomu timakhala ngati tikungoliyang'anira, koma panopa anthu no pameneno tikuchilimika kunena kuti ayi mavuto akuchuluka. Mabanja akusokonekera, kaya achinyamata amene zinthu zikusokonekera, skulu sikuyenda amene timaganizira kuti ingayende. Zinthu zambiri ndithu zikusokonekera. Chinthu chimodzi chimene tikuona kuti zikupangitsa kuti zisokonekere ndi mmene anthu akugwiritsira ntchito zinthu zozunguza ubongo. Pakati pa chamba ndi mowa, tinene right from the outset kuti program iyi mafuna kuti poma fika kumapeto tikhali titatulusapo zina zake poyera mogwirika m'manja. Ndiyeno chifukwa cha chimene chocho tiyesese kusazizungulira zinthu zinena straight. Pakati pa kusuta chamba ndi mowa chifano nkhani imakhala kuti drug and alcohol abuse. And kumalawi kunoko tikamakamba za madrugs, of course kuli madrug ambirimbiri. In fact pamene tili pano chifukwa cha chitukuko madrug ena opsa amene kunalibe alipo amapezeka kwa basi. Komabe gwero loyambirira kwenikweni ambiriwa adakali pa chamba pomwe. So tikatenga chamba ndi mowa vuto lumagwa mbali iti kapena ndi zonse. Ndingati kunena motere kutengeranso zimene tikumana nazo tikamagwira ntchito eti. Mowa uli mugulu limene muchizungu timanena kuti illegal drug. Exactly. Zololedwa. Tinzololedwa kuti munthu angatugwiritsa ntchito. Tikunena kuti chabwino mwana wa zaka 18 asakakhale ndi mwayi wogula mowa, koma pa ground umatha kuona kuti kamwana mwina kang'onong'ono ka 7 years ka 8 years kanyamula mowa kakapereka kwa munthu wina. Kamwina ndikunyumba kamwina ndikunyumba kumene kwawo fridge ukapatsaba makolo. Kaya ndi kwawo kumene mwina mapangaso blue kachasu kandi mowa wina wa maseseu apezeka kuti mwana uja access yokuti angathe kupeza mowa ilipo palibenso chimene chikumuletsa kwenikweni. Tikatengera mbali ngati ya chamba zimene zimaoneka kwambiri situkana kuti kaya polisi kaya ma agencies ena akuthandizira kuti chamba chisayende imene chingayendere, koma nkhani imene imachitika mudera chambacho ndi chikupezeka kwambiriso ngati imene tinganena limene upezekera mowa. Okuti anthu ambiri amene tikuwathandiza kuti zaavuta ukamati ndione mmatumba mwanu upeza kuti chambacho chilipo ali nacho sutinso nganene kuti iye tikungoganizira kachani pa nthawi imene akubwera kuti munthandizeyo chambacho ali nacho. Ukamfunsa kuti chabwino ukumakachitenga kuti sikuti akunenanso kutali ndi mu location yawo yomweyo kusonyeza kuti zinthu zimenezi zitingathe kunena kuti anthu ambiri amene mwinapezeka kuti kaya kumwa mowa akamapezekaso kuti amaphatikizaso ndi chani ndi chamba chomwecho. Ndochepa amene tinganene kuti ine ndimangomwa mowa okhawo olo ine ndimangokhala pa chamba pokhawo, koma zingathotheka kuti mwina mowawo amamwa kwambiri chamba chimwina pang'ono olo kapena chambacho chimatsogola mowa kumabwera mwina mbuyo. Koma ndi zinthu zokuti zangosokonekera paliponse zikungopezeka sitinganene kuti kuletsa kwenikweni ukuoneka. So chimene mwanena pamenepo kuti tichigwire ngati mfundo ndichonena kuti kupezeka kapena kuti chamba chikupezeka ponse mosavuta chimozimozi ngati mmene umapezekera mowa, ngakhale kuti mowawo palamulo ndi ololedwa chambachi palamulo kwathu kuganizidwa koma zonsezi zili komoni pa ground. Olo mmakukamuso chimamvetsa isoni upeza kuti kamwina kwa anthu ena kuti nkusazindikira, koma upeza kuti palika mtengo ndithu kachamba kakomera pa nyumba mageti mumwina ukudutsa upeza kuti ichi chinthu ichi ndi chamba ndithu peno chitozulitsa kuti inu iyi ndi milandu mukudziwa kuti chinthu ichi ndi chamba koma chikumera pena paliponse situti nganenenso kuti
inde tikudziwa kuti anthu mwina amene amapanga produce mwina amalima malo kuti obisa koma kuti tiyende m'malocation mwathu upeza ndithu kuti mwambirimbiri chikumera moonekera kale ndi kale. Tsopano inuyo munganene kuti chifukwa ngati mukuchita insist kuti chamba chikupezeka mosavuta pena paliponse zimene zili zoona anasi mukuyankhula zoziziwa kuti chambacho chili readily available, it is a fact pena paliponse pena kulikonse chambacho chili available. Ndiyeno chikumapangisa achinyamata athu panopo makamaka tiyang'ane mbali ya achinyamata kuti afike stage yokayamba kusuta chamba tisinafike kukuipa kwake kwa chambako koma chikumapangisa ndi chani, because there must be some reasons why. Panopo zimene zikuoneka ndi zakuti it is common and anyamatawa ambiri it's a recreational thing. Chachitika ndi chani? Ndili yankhe funso motere. Tikamanena kuti anthu agwiritsa ntchito chamba akagwiritsa ntchito mowa choyambirira timvetsetse kuti wachinyamata ndi munthu otani pamene pagona nkhani. Choyambirira wachinyamata ndi munthu amene tikatengera kukhwima kwa ubongo wake chinthu chimene chimakhwima mochedwa kwambiri tunena kuti judgment ndi chinthu chimene chimadzabwera kumapeto kutha kupanga chiganizo pa zinthu zimene zikuchitika, ndi chinthu chimene chimabwera kumapeto kuti chikhwime mwa munthu wachinyamata amene akukula. Zina zonsezi zingathe kumabwera kumadziwa kuti manja ndagwiritse ntchito mwakuti koma podzafikapo kuti ineyo mene nkhani ikuyendera ndipange chonchi ndi pamene pamavuta. Komanso wachinyamata ndi munthu amene amasangalatsidwa ndi zotsatira za zimene wapanga ngati chizungu kuti reward. Ndapanga chakuti ndapeza phindu lakuti ndi zimene amanyadira kwambiri. Chinthu china zokuti zimene ndapangazi zikhala ndi mavuto awo iwo safuna kumva zimenezo ndesamafuna kumva, olo kuti ndaba andimanga safuna kumva, amangodziwa kuti ndikaba ndalama ndikanjoyera, ndikaba ndalama ndikagulira chakuti basi. Koma zokuti khalidwe ilili ndikupangali tsiku linake lidzandivuta pamenepo zimavuta. Chifukwa chani? Ubongo wawo kukhwima umadzakhwima mochedwa mbali ya judgment. Popanga chiganizo kuti amvetsetse kuti izi ndikupangazi kodi zikuyenda bwanji ndi pamene pamavuta. Ndiye chifukwa cha zinthu zimenezi zikuti wachinyamata ndi otero. Zinthuno zimene zimabwera choyambirira Mulungu anatipanga kunena kuti tizitha kuthekera kusangalala ndi zinthu, kudandaula pakakhala zinthu, komanso kupeza tingati solution kapena kupeza njira yothana ndi vuto limene tapezana nalo. Akakhala kuti wachinyamata wakhala judgment kubwera koma ndi mochedwa, chimene akungofuna ndi zalero zimene phindu la lero. Zinthuno zina zimene zimabwera ndikamtima kopanga zinthu zimene pachizungu ngati mwina risk taking. Ndiye chinthu choyambirira zinthu zina zimene anthu amatha kupanga. Anthu angathe kuyamba kugwiritsa ntchito chamba kandi mowa ungofuna kuti ndingona anthu amati chamba chimati mwakuti ine ndifuna ndikaone kuti chambacho chimatani chikatona mmutu mwa munthu kandi mowa ndifuna ndiumve ne mowa basi. Ndi zimene zikuchitika pena munthu ukukula ukufuna kuti mwina udzidziwe ndine ndani, oloka pena ndipangeko bilongo kukagulu kena kazi nzanga ngati peer pressure ndipanga bwanji, ndipo tazinzako aja kuyeserako izi ndizi umamba kuta kupanga nawo. Komano chinthu chachikulu chimene anthu sitimachidziwa nchonena kuti chifukwa ubongo wachinyamata udakasuna khwime kwenikweni ubongo umaphunzira zinthu. Ukatenga chinthu chimene chikuchokera kunja kandi mowa kandi chamba kuchilowetsa ubongo chomaphunzira kunena kuti ifeyo panopa zinthu zikuyenda bwino kukabwera chambachi, zinthu zikumenda bwino kukabwera mowa. Ndiye mapeto ake mnyamata uja amapezeka kandi wachinyamata ena alisamapezeka kuti chifukwa amba zimene zijazo ubongo wake chiwaphunzira
ukusangalala ndi zinthu zimene zikuchokera kunja osati zimene mulungu anayika kale kuti ife tizisangalala. Mwachitsanzo ndingathe kukhala kuti mpira umandisangalatsa koma ifoti ndamba kumwa muwakamba ndamba kusuta chamba mpira uja sindingakaonera opanda kusuta chifukwa ukandisangalatsa pamene ubongo ungasangalale kwambiri ndifuna kuti nditenge chamba kumpira kuja kuti ndikasangalale kwambiri chifukwa mwina pena umadabwa kuti inde ndi celebration koma iyi celebration ya mtundu wanji yes maliseche pa mtunda afuna kutanthauza chani olana kangodumpha ndinakadziwa kuti momwe muli chimwemwe munthu asangala ndi zimene zikuchitika. Chinthu china chimene chikupangitsa kuti mwina achinyamata akhalebe ndi kamtima kokuti apange zinthu zina ndi zina ndi zinthu ngati kuti m'manyumbamo muli mavuto ndiyeno nthawi zambiri mavuto apanyumba pachizungu timati symptom kaliya amanyamula ndi achinyamata olo ana amene ali panyumba pacha. Ine ndingathe kuonetsa za umphawi wakukhomo kwathu malingana limene ndikasusukire pa zinthu zina ngati kunyumba kwathu anthu amakangana ndikakakhala pa gulu la zinzanga zikandivuta kukhala pa gulu paja chifukwa chimene ndinazolowera kukhomo kwathu anthu timatukwanana anthu timatani pena ana akukhala mwina kuti mumtimamo ndi anthu odandaula kwambiri akakamwakamwa pang'ono akaona kamutu kankhati kachenjera kudandaula kuja akuti ndikuyiwala eti popita nthawi udzaona kuti achizolowera kunena kuti ho mavuto aja ndimakumana nawo aja ndikangwamwiramo ndimakhala ngati ndayiwala peni moyo wanga umayenda ndikasutanso chamba mutu ndimasangalala kwambiri koma akupanga treat kudandaula kumene amakhala nako kugwiritsa ntchito chani zinthu zoledzeretsa. Okay, mwazama kwambiri koma takumvani ndikhale ndi chikhulupironso chokuti amene tili nawo pa program akutitsatira bwinobwino. So chambachi makamaka tikulimbikirabe chamba it's very possible kuti tikhoza kupanga program ina ndikuzayang'ana kwambiri ndimo koma apa tinene za chamba chifukwa kuno ndi ku Malawi and that is the issue. So chambachi chimatani kwa munthu what exactly munthu akamasuta chamba chimene chambacho chimene chimachita chikamulowa munthu akamasuta ndi chani what makes it a drug and what does it mean kuti this is a drug? Chabwino tikatengera nkhani ya madragi pali ngati magawo atatu. Gawo loyamba limapanga munthu akagwiritsa ntchito mtundu umenewo limapanga kunena kuti ubongo ntchito zake zikhale zochulukirapo tinganene kuti ubongo ukhale busy kwambiri kugwiragwira kupanga zinthu eti. Madragi ena amachepetsa zochita za ubongo ngati pachizungu kuti kupanga depress gulu loyambirira lija ndi kupanga stimulate ndi pali gulu lina limene munthu akasuta pachizungu timati ma hallucinogens amambano kuona zinthu zina zilubwelubwe kazi chani chamba ndi chili magulu onsewo kusonyeza kuti chingathe kukhala ngati chikuchangamutsa ubongo chingathe kupanga depress ubongo kapenanso kupanga ubongo kuti uyambe kuona zinthu zina zimene palibe. Mwachitsanzo tinganene chonchi ndikudulani khani ndiyopasa chidwi chifano zimene munenazo kuboleza nthawi imene ndimakonza kuti tipange program iyi ndinayankhulapo ndi anthu angapo kuti apereke ma input ndi mmodzi wa anthu amenewa ndi munthu woti amasuta ndiye amandiwuza kuti nthawi zonse akasuta amalitenga imene kuti ndi vuto komano pamene wafika ali pa addiction poti ali ndi vuto koma amasutabe. So I want to find out why akuti chimene chimachitika akasuta amayamba kudziona ngati kuti wasanduka njoka kapena kuti ndi chinyama china chake koma makamaka imene amayitchula ndi njokayo and zinthu zoti zopsa and akumafika pa stage yokuti munthu akumaona ngati kuti uphulika. That's what exactly the word he used kuti munthu uphulika. So ndikuona ma hallucination amene munena and yet akusutabe. So ipitirizani chifukwa mwakamba za stimulation depression. Ndiyeno chimene chimachitika nchokuti munthu uja akagwiritsa ntchito anthu ambiri
mbali imene timadzaona kunena kuti chamba chapengetsa ndi mbali iyi yamachani yama hallucinations. Koma ikakhala ngati mbali ya depression, the depressive aspect ya ujeni ya chamba, munthu kutsogoloku ndizichati manena kuti inu ndine kuti tibwere kuntchito katitani kakati pange business nchifoti tili ndi motivation interest tifuna kukhala ndi china chake kutsogolo kuno tikuyang'ana patali kuti moyo wanga ndidzatani. Anthu ambiri akakhala kuti akugwiritsa ntchito chamba kumapeto kwake amakhala kuti motivation yokuti moyo upange motani pamakhala palibe, amakomedwa ndi zinthu zazi. Mungati mtenga munthu mukamuyika pena pake chifoti iye anakomedwa ndi zinthu, motivation yokuti angathe kuchoka malo aja palibe, kaya madyedwe ake it's okay, I can just eat izizi moyo kuyenda. Is that the reason why anyamata inake akumaisiya either kusiya school or kuisiya ntchito ndi kusiya atu ntchitoyo ndikupita kunyumba ndikukauza makolo kuti ine ndizikhala pakhomo? That's the end result of depression. Motivation palibe, that's now the depressive effect ino yachambacho. Ikakhala part of ya stimulation ndi imene ino anthu amati ndigwira ntchito kwambiri, ine ndikasuta chamba ndingathe kulima munda wonse, ndikasuta chamba ndingathe kupanga ntchito tsiku lonse la tunthu chifoti ukudzimva kuthekera kwambiri, ubongo wako sukumva kutopa, ndi zinthu zinaso zimene zimapangitsa kuti anthu adzinena kuti ine phindu limene ndimaliona muchamba ndimatha panga izi. Komano khaneku chamba chikalowa mmutu mwako olo chikalowa nthupi sungachilamule, ndi pamene pali vuto. Sungachiuze kuti nthawi ineyo panga stimulate, nthawi ineyo ndipange depress, nthawi ineyo ndipatse ma hallucinations, chimapanga malingana ndi mene chafikira mmutu. Ndi kwambiri kumene anthu timayang'ana kwambiri kuti aho khangati apenga mutu mwamonso mugwira ntchito, kwambiri timakonda kuyang'ana mbaliti ya ma hallucinogens kumeneno anthu amakhala ngati kuti ali mu dziko lawo komanso si ma hallucinations okhawo like kupanga zilubwerubwere. Anthunso amakhala ndi maganizo okuti ndi abodza, umboni weniweni palibe. Ine ndekeze mene ndilili pano ndizikuzana kuti akankwatira ineyo ndamene ndikuyang'anira terms yonseyi. Mukundidziwa munthu amene akuyang'anira terms kumene kubwera pano komakuzana kuti iya TV ndiyanga namba kalekale kungoti anyamata sakugwira bwino ntchito, inu madabwanso kuti awa ndalendo kuno akunena kuti TV ino ndiyawo ndiyani, zinthu zabodza zimene palibe umboni. Komanso ngati mene munenena kuti amene munacheza naye akuti ndimaona ndimakhala ngati njoka, ndimakhala ngati sineyo, ndi zinthu zimene zimabwera kunchotsa munthu uja mu dziko ngati limene tililili ndikukhala ngati amuyika mu dziko lake. Ndi zimene notheza ambiri anthu amakhala ngati kuti anthu wambafe ndikamuonena munthu kuti awabalalika chifukwa zimene nakunena zimakhala zokuti inu ndi ine olo anthu amene akutionera akuti izi zinzachilendo zimene akunena zisinambe tazimvapo. So koma tikatengerano kuti munthu akuvutika ndi nkhani zoledzeretsa kaya ndi nkhani yachamba, ndiye ndiperekeno magawo atatu amene ndikufuna anthu amvetsetse kwambiri. Gawo loyamba, pali gulu la anthu limene limagwiritsa ntchito zinthu zoledzeretsa kaya zozungutsa ubongo koma mulingo umene akugwiritsa ntchito ndi ochepa kuti mavuto amene akumana nawo ndi ochepanso. Mwina munthu angathe kusuta lero, ali mwina ndi mwezi adzasuta, ali ndi mwezi olo mwina miyezi mavuto amene angakumane nawo ndi ochepa. Chimodzimodzi even kumwako kumwanso chimodzimodzi. Gawo lachiwiri ndi anthu okuti tikugwiritsa ntchito zinthu kati masuta chamba kati vuto lilipo, kumaita kudziwa kuti ineyo mwina kukhoma kusindikhala bwino ndi anthu, ineyo ndikasuta penapo mutu umabalalika ukumadziwa koma kuti ukupitiriza. Gawo lachitatu ndilokuti sungathe kukhala osagwiritsa ntchito, andi gawo limene lere zinthu kuti anthu azindikire kuti sangathe kukhala osagwiritsa ntchito, mulingo umene umafuna kuti ufike poledzera penipenipo umapitirira. Nditekeze kuti mwina anthu amati kabola kamene amakonda kusuta anthu kuti kamulingo koyezera, agula kabola kamodzi amatha kukhala intoxicated, kufira high imene amamvera akasuta chambacho. Koma akafika pa gulu ili lachitatu la dependence kapena tunena kuti la addiction,
angathe kusuta mwina mabololo 50 yo kuti apangebe stage afike pa stage imeneyo ubongo wawo umakhanga wasokonekerapo or pamene amanena kuti ndili high penipenipo imeneyo ndiye chizindikiro chonena kuti zinthu zamba kuti kusokonekera akati asiyenso apeza kuti kathupika kamba kudabwadabwa kuti iya tufuna chamba ndiye zimenezo kuti tengera kunena kuti koyambirira umalamula zinthuzi lero ndikasuta ukuzamula nthawi kamapita chinthu chija kandi chambacho kandi mowa kandi drug yanji mambano kulamulira ndoti chamba chikuzana akankwatira pano pa nyamukani mungathosiya program nyamuka ulendo olo mungonamizira kuti tambeketa imitsa program ndifuna ndipange chakulamulani chamba kuti panthawi inonyamukani ndifuna mundisute mutanthauza kunyamuka kuchita stop everything else ukasute pameneno moyo noti mambano kuona kuti anthu zamba kuti kusokonekera pamene popono ndipenete manena kuti munthu ukuluza umwinimwini wako kuchoka ukulamulidwa ndi chinthu chimene ukugwiritsa ntchito chimene chikuzunguza ubongo wako ndi pameneno anthu ambiri pakadali panopa anthu magulu awiri oyambirirawo sitimapereka chidwi kwambiri timakhala busy ndi anthu amene ali kumapeto koma chimene ndifuna kuti amalawi achidziwe kwambiri magulu ali mbuyo awiriwo ndi amene kwachuluka anthu ambiri amene timanama kuti ni magulu awa ine ngati ndafika pa addiction timangoopsa kwa addiction iko koma anthu ambiri tili pamene papa andinso pali gulu lina chifukwa kuti tikumangozinamiza kuti ndimamwa pang'ono koma kuti munthu ukhale naye pansi umufufuze bwinobwino umuunike upeza kuti anadutsa kale pano pali pa addiction nkhani ndiyovuta so pano kuchita kwake ndikotani number 1 mwina ine clear terms kuopsa kwake kwachamba ndikotani kuti no chifukwa panopo tikuyankhula pano pa program pano pali anthu akuonera programu iyi pa wireless akumvera ndipo nkhanizi ndizopasa chidwi even waine amene ngati munthu ndiyeno chidwi chimene angakhale nacho munthu ndichokuti tsopano koma zikutchuka mavuto onse mukuperekawa chinthu chikupezeka chikutchuka bwanji tanenani momveka bwino kuti kuopsa kwenikweni clearly kwachamba ndikotani chabwino ndiyankhe chonchi chifukwa kuti kwambiri tikufunanso tiyang'ane wachinyamata wapamalawi pano amene akupanga gulu lambiri la anthu akumalawi nkhani yake ndi imene chabwino ndiyankhe motere tikunena choyambirira kuti ubongo wa munthu wachinyamata sunakhwime kwenikweni chinthu chomalizira ndikupanga judgment kupanga chiganizo chokhwima pa zinthu zimene tikudutsamo anthu akayamba kugwiritsa ntchito chamba mina before age ya 15 years or chapamene pa 15 kama 14 umapita uko chimeneno chimachitika nchonena kuti ubongoja umakomedwa ndi zinthu zachambazo choyambirira chachiwiri age imeneyi matenda ambiri amene tikwanena kuti anthu amazunguzika ubongo kupatula zinthu za madrugs kaya mowa kaya ndi chani ndi nthawiso imene anthu zimasokonekera ubongo chonga tupeza tikukhwima molakwika ndikupatsa mavuto munthu kudwala matenda ena ndi ena munthu ungatupeza kuti ndi nthawi imene kudwala matenda ena akulu amene timati schizophrenia nthawi yake zimamba imeneyi ndi chifukwa kuti zinthu zambiri zosokonekera za mental health or mental illness zimamba pa nthawi iyi nyengo ya nthawi yachinyamata ndiyoopsa kwambiri ndeno munthu akamba kugwiritsa ntchito chamba anthu ambiri kutsogoloka akamakula amapeza kuti mtundu uti kunena wa schizophrenia umene uli gulu limodzi la matenda akulu kwambiri eti mbali ya misala anthu amadzadwala utsogolo kuno kumanamba chifukwa chachamba chinthu china kuopsa kwina kwakukulu nkonena kuti 1 nthawi imene ndimene mwana akuyena kukapezeka sukulu kusenza kuti sukulu siyenda chachiwiri
nthawi imeneyi ndimene tikunena kuti munthu asankhe adzimvetsetse kuti kodi ine ndine ndani, adzimvetse umuni wake kutsogolo langa lupita kuti. Nthawi imeneyo pamene chiyamba chasokoneza identity yeniyeni adzakha kuti alibe. Ndi zimene timaona panopo mpeza kuti munthu ndi mzibambo wankulu kaya ndi mzimayi wankulu, koma zimene akupanga ngati ndi wachinyamata wa 15 years ndimadabota, koma abambo inu amene mwavalira or behavior yanu zimene mukupanga mukhala ngati ndinu mwana. Chifukwa chani? Nthawi imene amakula analowetsamo zinthu zina zosakhala bwino. So identity inasokonekera, motivation kuti future yanga ndidzapanga chani zinasokonekera. Andi anthu amene wanda amene tikunena kuti tsogolo adzakhala atsogoleri, akhala bwanji atsogoleri poti nthawi yawo they don't even know kuti ndine ndani. Nthawi imeneyi ndimenenso anthu tinganene pachizungu kuti sexuality anthu timafuna kukhala kuti tiyambe kukonda chinthu china kuchoka ku family imene tachokera, ndiyambe kukonda munthu wina ndakhene pabanja kaya chani. Tipeza kuti nthawi imeneyi anthu tikutengana, tikunenanso kunena kuti ngati tili pa age kuti tofuna tikwatirani ndi imeneyi. Anthu ambiri timanena kuti ayi ndikamba cha ma 20 ndisadutse mpaka na ma 30 chakuti pamene pandipeze banja kaya nditani. Anthu tili ndi pressure now chifukwa kuti identity tanena kuti yasokoneka ifo tikusuta kakugwisa ntchito zinthu zineti. Kuti ungakasunge banja or kupanga banja imene ndi unit imene kupanga dziko lina lilonse ndi banja. Mabanja ake ndi amene tikuona kuti zinthu zikusokonekera nopanopa. Lero kwati mawalata or mubanja muja mukungomenyana zimene pano pafupi tingomva kuti kwakuti anthu amenyana mbanja kwakuti kuti domestic violence. Zinthu zikubwerera kuchokera pati pamenepo. Ndi anthu akukula komano osokonekera kale. Ndi zinthu zimene tikuziona panopa kuti achinyamata akugwisa ntchito zinthu zozunguza ubongo, anthu akusokoneza. Tidziyembekezera kuti Malawi wakutsogolo kuno akhala osokonekera mwina kuposa amene tikumona tsiku la lero ngati silipangapo kanthu. That's right. Tione a few specific things zinthu zina zake za chindunji. Chambachi chimakhala ndi lasting effect yotani. Pamamveka kuti zomvekazo zimamveka ngati kuti munthu amene anasuta chamba ukasuta chamba for whatever period chizakhala mu system mwako forever mpaka na kalekale. Zimenezo ndizoona kapena it depends kuti wachisuta how long. Ndiyankhe chonchi limenelo tingati ndi zinthu zimene takhala tikuzimva takula nazo tikumva choncho. Ndikukhulupirira kuti ena pano ndi mabwana moyo kuyenda bwino chifukwa cha mantha pa nkhani imeneyo kuti ndikangosuta pang'ono zikhala mwakuti. Ndiyankha pawiri. Upawiri wake uli motere. Mbali yoyamba munthu ukagwisa ntchito chamba munthupi mukuti chipezeke pali ndondomeko zingapo zimene madokotala or malabu ena mayeseti amatha kuyeza mutsitsi, angathe kuyeza m'magazi, angathe kuyeza m'mikodzo. Tsitsi? Angathe kuyeza malovu. Kumeneko ndikungopezeka kwa chinthu. Kuti ndagwisa ntchito kungopezeka kuti chikupezeka nthupi mweti. Nthawi zambiri kwa munthu oti wangogwisa ntchito kumene like ndimagwisa ntchito pamodzi mwina pa tsiku kamodzi ndidumphitsa mwina nthawi ina yake ndasuta lero munkodzo mwanga chingathe kupezeka kuti andipanga test in the next 3 days or 5 days. Kena kumasiku enawo chitha. Ngati ndimagwisa ntchito pafupi mwina pa tsiku pa chaka 10 kaya kangati mwina ndingathupitirira mwezi watunthu akamandiyeza abe mkodzocho kumata kumapezeka. Koma tikatengera ngati mbali ngati ya tsitsi pamatenga abe nthawi. Chifukwa chani? Tsitsi limene nditenge ngati limene uli mkono wanga choncheri ma deposits amene angabwera achamba kutsitsi kwanga lizituluka tsitsi lija pang'ono ndoti tikutuluka ndika deposit kachamba mpakana kulituluka lonse. Akatenga ma samples kuti afuna ayeze mutsitsi
chingathopezeka mwina after some time kupitirira mwina mwezi uchete chifukwa tsitsi sinakalima pang'ono mkodzo ndikungokodza daily ukupangidwa produce every minute ndikukautaya ngati choncho koma chimene anthu ayenera kudziwa nchonena kuti ndanena kuti kwayambirira kucha chamba or drug ina iliyoseka mu system wa munthu sungayipange control imapanga zimene iyo imapanga ngati drug. Ndiyeno tikatengera ngati kuti munthu anasuta ngati chamba ma processes ena olo zinthu zina zimene ubongo umapanga zimasintha. Chifukwa chani? Chamba mbongo mwathumu mulunguso anayika pa chizungu timati neurotransmitters amene amafanananso ndi chambayo. Zimene chamba chingapange neurotransmitter imene imapanga kuti tisangalale ngati tani mulungu anayika kale. Ndeno chamba chikabwera chimakagwiritsanso ntchito njira zomwe zija suti zimakhala njira zina mu ubongomo ndi zomwezo ubongo wake omwewo. Ndifo ubongo uja umakhala ngati ukuzolowera. Ubongo uja umatha kukhala stimulated for some time chifukwa system yazindikira kunena kuti nthawi zonse timatere. Ndiye lotakha kuti chamba chisunagwiritse ntchito koma system yako inapangidwa kale chuni. Ndiye zingathotheka kuti ngati ineyo ndinu akankwata timasuta limodzi tikasuta chamba tonse timangoseka ngati matani. Tsiku lina the moment ndangokuonani system yanga mutu ikhangati ndasuta kale o ndagwiritsa ntchito kale ipangidwa trigger chifukwa ndikupangani ino link kunena kuti akankwatira ndi ine timakhala kusuta we get high basi. Ndiye kuti olo inuyo simunabweretse chamba tsiku limenelo tangokumana pansewu ina I'm already high chifukwa system yanga yakhangati yakonzeka kunena kuti ukaona akankwatira pamabwera chamba mumapanga zakuti ikhayirirede nthawi imwe ndikhala nditapanga. Ndiyeno ndi zimene zimakhala kuti ino munthu chazamukhalirira ndi imeneyo ndifake anthu akhala kumanena kuti ukangosuta kamodzi koma ndi permanent. Komano kupezeka kwa nthupimu ndimene ndanenera zimatengera kuti umagwiritsa ntchito bwanji. Komano in the long term ma systems ena akwa mumutumu mubongomu amasintha kumatsatira nkhani ya chambayo. Ndiye ungathe kupangidwa stimulate ndaneneramo without chamba chenichenicho. Basi wazichita condition. Ya condition kuti ine ndimatero ngakhale chambacho chisanata chifukwa kungokonzekera ubongo wako kuti ndipanga zakuti. Chimeneno chimapangisa kuti munthu akhale addicted. Chilipo kuti no kuyambaku wasuta kamozi ine wiki kandi kamozi ine month kenako you increase the frequency kenako basi it becomes a way of life. Is it element inake imene ili muchamba moga kapena weakness ya brain? Nthawi zambiri mawu kuti addiction addicted abuse timagwiritsa ntchito komano ndikufuna mina ndisanayankhe funsolo ndingomasula pang'ono. Fana ndamva kwambiri uja munanena kuti tikamba za drug and alcohol abuse. Abuse ndi mawu amene akhala kunenedwa koma kwambiri chimene amatanthauza ndi munthu amene akugwiritsa ntchito chinthu koma ali ndi vuto. Ndi gulu lachiwiri chatinanena kuti anthu amagwiritsa ntchito ali ndi vuto koma upitirizabe. Koma chifukwa kuti abuse palinso zinthu zina ngati sexual abuse, physical abuse. Panopa mawu aja anasinthidwa kunena kuti ikhale harmful use kapena misuse. Choyambirira ndikonze pamene. Tikati munthu ali pa addiction ndiye kuti mulingo umene umakufuna kuledzeretse ukuwonjezera. Ukati uchepetse zinthu zija umamva zina zake onyong'onyeka ukakhala ngati mowati matiti ndi matsire ndifuna nditangowonjezera. Ndiye chinthu china chimene chimaonetsa kuti munthu afika pa addiction zinthu za phindu pa moyo wako umayamba kaya wayimitsa.
chimene umakhala nacho busy kwambiri ndikuyapanga zinthu zimene zikupatse chinthu choti ukapezere drug imene ugwiritsa ntchito. In this case poti tukamba nkhani yachamba ndiye kuti chilichonse chimene ndizipanga ineyo chizingokhala kuti kumpeto kwake chikathira kuti ndipeze chamba. Eya ngati ndakagwira kantchito pena pake end result ndifuna ndipeze ndalama ndipeze chamba. Mapeto ake ndi pamene ndimapeza kuti anthu ambopanga develop kuti ma behaviors togwiritsa katundu, kuba katundu nyumba, kutenga ngongole zoti sunayenera kutenga, cholinga ukufuna kuti ukapange access olote upeze chani drug imene ugwiritsa ntchito kaya ngati apapa ndoti ukuyenera kuti upeze chambacho. Ndiyeno chifukwa kuti wasiya zinthu zonse chimene umakhala nacho busy ukungopanga chinthu chimodzimodzi, anthu unoti madabwa kuti moyo wa munthu amba kusokonekera. Amapita kuntchito wasiya, akabwera kuntchito ma excuses akuchuluka, akungojomba, abwera tsiku imene mwankakamiza kuti atabwera ni beni end result izakhala kunena kuti watani wapekaso excuse andingofuna ndithamange apa. Ndi mbali imeneyo tikana kuti munthu afika pa addicted ndiye kuti moyo wake wonse ukuzungulira pa chinthu chimene akuchigwiritsa ntchito chicha, sakuyang'ananso zoti ndipanga chani kachani koma ndingofuna ndizipanga zinthu zokhudzana ndi kuti kutanthauza kuti no chamba chicha chasanduka master basi chamuchita master ndi pamene chokumulamulira. inde ndipachandanena kuti kuyambirira timalamula ndipanga chakuti ndili ndi nthawi yosuta ndili ndi nthawi yopanga chakuti. This time around umakhala iweyo ukulamulidwa pano ukandipange chakuti pano nyamuka njifake anthu amatha kuyenda mtunda utali ukafuna chimene afuna kugwiritsa ntchitocho. Munthu angati kuyenda mtunda tikatengera ngati mowa anthu umva kuti mowa kulunzu sukukoma koma ndi momwewo ayi ndipite pakamba koma ndi momwewo kuti kwakambako fridge ndi mtundu wina brand mukamwe ndi mtundu wina yetu ndi chambacho anthu somakhaso chimodzimodzi mangoyang'anayang'ana akuti kwakuti ndiye kuti chabwino. Programu iyi sitichita bwino ngati tisafike gawo la ma solutions. Pali anthu amene kutheka kuti akutimva chifukwa programu iyi yabwera kuchokera ku zochitika pa ground, siyolota kuti tingokambirana zakuti alipo ena ake amene akumvesera pakali panopo kaya kuonera ali ndi vuto ngati limene lili lokuti mnyumbamo muli mwana amene ndithu clear oneka kuti wasandukano kapolo. Nakasita tichamba chimazasanduka master. Ndipo ikafika stage imene ndiye ndiyoyipatu kwambiri. Ndiyeno ali naye mnyamatayo kaya ali wavutika nazo zotani, alipo ena amene asiya ntchito mmene muneneramo kuti no kwa iwowo life is not exciting anymore, kugwira ntchito is not interesting basi nonkhani. It's difficult to explain. So these are real cases manyumba ena ake amene akutimvesa. Pali kuthekera kupezeka ma solution kuma situation akafika anthu ngati umene ku school angochosedwa kuthamangisidwa mwina wamangidwapo kumene koma ndithu akusotabe chabwino. Ndiyankhiso funso limotere. Tanena kuti pali magawo atatu, anthu amayamba pang'ono kudzafika ali pakati pa mavuto alipo apitirizabe ndikufika mpaka pa addiction. Ndipenanso tikuona kuti mwina anthu afika pomadzipha amene zafikira pano yankhala ngatinso mwina ngati fashion kuti tsiku silitha breaking news iliyonse kumankhala kuti mwakuti munthu azimangirira mwakuti munthu azimangirira zovuta zina zimene tikuziona. Kuyankha kwake nditere, choyambirira tikunena kuti kupowa kuposa kuchiza. Ikakhala nkhani ya corona ndi tikuvala mamaski, tikusamba m'manja, social distancing. Panopa akafukufuku akuonetsa kunena kuti kupewa kwakukulu kumene tikuyenera kupanga tiyambire kupewa ana amene olo ndi chambacho sakuchidziwa kaya ndi mowa sakudziwa zimene pakadali panopa ma programs ambiri sakuyang'ananso mbali imeneyoyo. Tikumangondikira munthu amene mukunenayo odwala kwambiriyo. Ndi matenda. Addiction timanena kuti it's a brain disease imene ili chronic. Senza kuti ndi matenda amene ndi angona amene suti tikangona kuti lero ndi lero koma anthu amakhala nawo pafupifupi ndi moyo wawo wonse akakhala kuti zavuta. Ndiyeno chimene ndinganene kwa chachikulu ndichi,
koyambirira kumene mina tonse kuphatikiza boma kaya mafamilies kaya ndani or even as individuals focus yoyenera tikuyenera kuti tipewe kuti ana amene akubadwa kumene sanafike ngati ma adolescent tiakonzekeretse mene moyo umakhalira kutsogolo pang'ono zinthuzo zotengera ndi mene iwowo msinkhu wawo ulili fasi ningamanene pano mzimuza mwana wa 5 years kuti chamba chimaopsa andifunsa kuti atati amami chambacho ndi chani koma ndimuone kuti kodi ndi age yakeyi ndingamamuze zichani angamapange zinthu zina ngati chani ma life skills pa age yakeyo akubwera motani tisapereke environment yokuti ikhale stressful kwa mwana kwambiri ngati pano pa mongodutsete makolo tasiya kulera ana ndi anthu otigwirira ntchito mwana timangomuona ngati remote control mawa kubwerapo mawa zoti zachitika pakati pa ndi chani sukudziwa gawo lachiwiri palino anthu amene ali pa chiopsezo kale ndi awawana chinyamata lero sikuti ndonse amene akugwiritsa ntchito koma yense amene ali adolescent walowa kategory imene tikunena kuti ndi ovuta ndinamva a professor ena akamanena kuti adolescent it means like kuti adults without sense munthu wamkulu amene maganizo ake ndoti sungamvetse kwenikweni kuti ndi chani ndiyeno chifoti ndi gulu lovuta munthu akupanga transition kuchoka mwana kupita munthu wamkulu zimene tingapanga apapa tikuyenera kuti tigwiritsitse chinthu china chimene tikuyenera kupanga kwambiri tikuyenera kukhala ndi ma programs amene akuwapanga empower achinyamata kuwapatsa mphamvu ndithu tikhale ndi ma programs amene akuwapatsana chakudzidziwa adzidziwa kuti ndine ndani identity yanga ndine ndani chinthu china tikuyenera kupanga set ma boundaries panopa ma boundaries anasokonekera kalekale mapeza kuti pa nyumba kaya mowa ukunkubwera mukuti pate ndi amwana wa 1 year koma palika chanso pamenepo ndi kudabwa kuti 1 year old birthday mukubweretsa mowa ndo wa mwanayo kapena wandani andana aja akuona so ma boundaries palibe chinthu china nthawi we don't have zochita ndi nthawi tikukhala ndi nthawi yambiri imene mapeto ake tikulowetsapo zinthu zosakhala bwino zinthu zina chimene ndikutanthauza ndi chonchi magwiritsidwe ntchito a mwana nthawi imene amakhala nayo mamawa ana ambiri apita ku school ndikuti ayambapo kugwiritsa ntchito 24 hours yawo ifika ena amaweruka 12 koloko ena amaweruka kama 2 ena kapano poti ndikhani ya covid kwasinthidwa maupulani koma una village kumapezeka kuti mwana apita mamawa ku school azifika masana akubwerako as a country as ma families ma society amene tili makuka mwathu mupeza kuti tilibe nthawi ana alibe chochita akachoka ku school ndi nthawi yokagona imenenso ili nthawi yambiri alibiretu chochita mapeto ake ali pa TV zimene akuona pa TV po kholi lili kuntchito siri kudzoti mwana wakonena chani mwana uja ali mu location imene mulibe structure iliyonse kuti ana during this time azipanga chakuti zichatonera za boundaries zija ana kungoyenda chisawawa ndi zimene ndimaona anthu timacheza mu social media after myself from follow atatuluka akuti ana kungoyenda ndi bluetooth speaker nyimbo zokhazoka they are filling the gap ndi zinthu zimene sizikuwathandiza per se they are trying to make nthawi imene ijayo kupanga create ma activities okha amene sali structured angwaganizira momwemo muli kugonana ndifake tikuona bemene HIV kupitirira and zimimba zambirimbiri ana chifoti nthawi iyi imene akuti nayo kati free palibe chimene chili structured kuti adzipanga kwa amene no zamvuta uja mwafotokoza uja ali pa nyumba akusokonezeratu family asokonekera zinthu zokutani china chichonse akumbayayi chinthu choyambirira anthu timamba kumona munthu khalidwe kusintha apo tosizokhala bwino chikuvuta ndi mmene tikupangira discipline anaja
ngati tayamba kuona zinthu zina zake zikuchitika tikuzidabwa, tipange discipline momukonza mwana uja kunena kuti akhalenso open kumatuza zimene akudutsamo. Koma ma discipline amene ana kumadandaula tikamacheza nawo eti nzokuti mwina kholo lingofika kwapula, kholo lingomuza mwana ukagona panja, mwina kungoneka panja kumene, koma mwana sakuchimvetsa kuti kodi ndi chifukwa chani. In other words, we are quick to give out punishment tisanamve kanthu kuti chikuchitika ndi chani. Pamene popo ndi pamene achinyamata amene tumati zavuta kumana nawo madandaula kuti ine tikumwenda kasintha kwa amene ndimapangidwira ku nyumba, amene anthu amapangira pena paka maito khanga kuti ndine chinyama sindine munthu. Ndiye zikafikapo kuti zatero, chimene tikutanthauza nchonena kuti mimwayi yokuti tingathe kufufuza ngati wachinyamata wathu asakuchita bwino nkhani za madrugs kandi mowa, nthawi imene munthu chakadwa malungu wapita kuchipatala eti nafenso achipatala tichilimike kumafunsa chinyamata. Pano pa zipatala zambiri kuli ma youth friendly services eti kumene achinyamata mamasuka, timalimbikitsa kuti wachinyamata masuki anene zimene zingakhalepo eti. Koma mukudziwanso inu ndine zimene zimachitika kuti nthawi zambiri timafuna kuti ndikhale guardian, mwana ndimtenge ndimkakamize apite kuchani kuchipatala ndikamvetsetse chikuchitika chani. Iyayi inotadikirani panja, iyayi ndiwanga mwana ndinabereka ndekha ndinavutika kuleba ndifuna ndimve kuti chachitika ndi chani. Pena timakhala ngati tikusokoneza kuti mwana uja atsekuke anene chimene chikuchitika. Ndingathe kupatsani example imene achitika dzulo lomweli. Anabwera mnyamata nango atutsa makolo ake, anaulula kuti ndimatere makolo ako amadziwa sadziwa. Chabwino ndinakhala kuti ndinatenga makolo aja ndikoyikapo iye ali komwepo sanakanena. Ndiye zinthu zina ndimene tikupangira chimenenso ndinganene zavuta adino pano pa munthu amba kuvinavina wamba kuonetsa khalidwe lovuta kuthekera kokhaso bwino kulipo. Chimenecho ndi amalawa achimvetsa. Ndi chifukwa yake panopa ndinganene kuti amene akupanga kugwira ntchito za mental health akuchulukachulukira. Ma colleges akuyesetsa kuti kubwere ma courses anthu apange za mental health. Chifukwa chani? Anthu amakhala bwino ngakhale zavuta. Addiction tikunenawo zimatheka munthu kukhala bwino. Komano kuti akhale bwino amene pamasuleni. You mean kuti rehabilitation? Ndikumene ndikupita. Okay. Anthu akafika poti addicted nkhani sitimangoyang'ana chakumwa chokhacho chimene akusutacho ka chimene akugwisa ntchitocho. Nkhani munthu chamafufuzidwa yense. Ndingathe kukhala kuti ine ndinamba kusuta chamba chifukwa kuti ndinaye munthu oti ndimadandaula kwambiri eti anthu unopondiona mudziona chambacho mavuto angacha amene ndimadandaula sanati. Ndi akabwera munthu kuchipatala sitimangofikira kuti munthu ache mavuto achamba khala napa tipangaza kuti zakuti no, timayenera kumfufuza munthu uja zimatani chimamulimbikitsa ndi chani. Anthu ambiri pamapezeka kuti pali zinthu zina zimene zikuwavuta. Timambira kukonza zinthu zimenezo zoti kumuyang'anaso zophinja zimene wakumana nazo ndi nkhani ngati achamba. Chamba nthawi zambiri anthu amasuta eti angatokhala ndi vuto lokuti sakupuma bwino m'mapapu. Timene tiunikire mbali imene. Angatokhala kuti mwina mkamwa mumano samalongosola bwinobwino. Adento amene amang'anira za dento ayang'anire mbali imene eti. Pangathe kukhala kunena kuti mwina wakhala munthu akumangidwa chifukwa kuti nkhani yachambayo mbali imene yonse kuyena kuti munthu chadziwe kunena kuti ndikamapanga izi malingana ndi malamulo aku Malawi ndikusokoneza malamulo ndikuphwanya akuyenaso adziwe zimbali ziti zimenezo. Ndiyeno pamapeto pake vuto limene limakhala ndilonena kuti tiyang'ane mchitidwe nogwiritsa ntchito. Sinangamapita kokasuta. Eti tione zimene zimampanga kuti azipita kokasuta. Ngati ine ndikunena kuti ndimasuta ndikakuona nino ndione kuti kodi zingatheke ndikakuona nino ndizingokuona kuti ndakakwatira basi
awo ndakankwatira amagwira ntchito inenso ndimagwira ntchito ndisakuoneni ngati kuti ndamene mukundipangitsa kuti ineyo ndiyambe kusuta olo ndipitirire kusuta kwanga zinthu ngati zimenezo. Chinthu china ngati ndinali ndi matenda ena amene ndimati ndikusuta chamba kupanga treat matenda amene ajawo amene ajaso achiritsidwe. Ngati ndinali ndi depression ipatsidwe mankhwala, kaya ndinali ndi schizophrenia ipatsidwe mankhwala chifukwa mankhwala akalipo. Zinthu zimene zazo zikamatheka ine kumakhala bwinobwino ganizo loti ndipitirire ndikusuta kuja kumamba kuchepa chifukwa pamakhala zinthu zina zimene zimakukakamiza ano mbalimu kukuthandizira kuti upitirire kusuta. Ndeno part of rehabilitation imakhala kukonza tinthu timene toto chifukwa chinthu chinatu chimene ndinganene mmadziwa kuti nsapato ingathe mutenga munthu upita kukaledzera ulo kokasuta sapato mjira yodani ndi masule chonchi. Anthu tikamapita kutchalichi o tikamapita function kwina kulikonse pali zinthu zimene timadziwa kuti izi timagwiritsa ntchito tikamapita kuti simungampeze munthu avaka kakabudula kodula muchafulamo apita kutchalichi ayi kutchalichi kuli ndi ataya yake tikamabwera muzintchitomo tili ndi ataya yake tikamapita ka function yanji tili ndi ataya yake tiliso ndi ataya yopitira kokasuta. Ukangovala nsapato imeneyo munthu wakumasokonekera kungozoona kuti ine ndikuyenda kumapita kuti ukasuta ndi pali zinthu zinano zimene timayenera kuti ubongo uja tiuuze kunena kuti ukachiona ichi ndichovala kuita recondition upangidwe recondition ichi ndichovala mpira ungathe kuonera osasuta chakuti ungathe ukapanga osasuta mulungu anakupatsa kale kuthekera mubongo mwako muti ungathe usangalala ungathe upanga zinthu bwinobwino without zinthu ziwiri kusowa kwa ntchito malawi munomo kukutengedwa ngati chinthu chimodzi chifukwa chimodzi chimene chikupangisa achinyamata kulimbikitsa chidwi osutawo kusowa kwa ntchito ndizoona bwanji zimene zizi. And secondly kulephera kwa makolo kukhala ndi relationship yabwino ndi ana awo zikutengedwanso ngati kuti ndi chinthu chimodzi chimene chikupangisa kuti ana azikhala ndi mpata. Mtaziyang'anani zinthu ziwiri zimene imeneyo ndi funso labwino kwambiri right ani ndimaliyembekezera omuna munakhala simunanene ndinakalowapo ndakapeza njira yonena kuti ndizikambe. Choyambirira tikunena kuti wachinyamata ndi nthawi imene akuyenera kudzidziwa ndine ndani akuyenera kudziwa maluso ake kachanchani pakuvuta kwambiri ndiponena kuti achinyamata tikafika pa adolescent stage one kholo likungompusha mwana iwe umapita school upita ku high school upita chanjani ukapange zimenezo asamumve mwana umenya mpira asamumve mwana upanga kaluso kena kake angopanga zimenezo ndifo ti mwana uja ali pressured kuti ndingopanga school zokuti ndika talent kena kake angathe kukhala creative munjira ena yake palibe mandivesa wangokhala mwana chimene akudziwa ndipita ku school kutenga system ya kumalawi kuno mutati muonetsetse olevini m'maskulu sindidziwa pano pamwina kuti zinthu zikusintha koma zinthu zokhala creative kwambiri zikuchepera ndiyeno kusowa kwa ntchito system yathu imatipanga kuti tiphunzire tikapeze ntchito koma sitipanga kunena kuti uli ndi luso lakuti alipange nature luso lija kuti aligwiritse ntchito patsogolo ndiye kholonso nalo linakuuza kale kunena kuti skulu ntchito kukhala creative amalawi kukutha. That's why panopa tikudandaula kuti akuti atimes sangatse kule malo ambiri kuti atilembe ntchito bwanji osamanena kuti atimes simungabweretse talent show ina yake cholinga kunena kuti ife tionetse maluso ife tili ndi maluso ambirimbiri achinyamata sali creative. Okay. Nanena kale kuyambira kuja kuti nkhani iyi ndi yayitali yaleroyi muyimaliza bwanji? Yalero ndimalize motere mungodutsanso pang'ono relationship ya manena makolo ndi ana. Makolo
malingana ndi mmene economy ikuyendera tili kalikiliki mwanayo ndifuna aphunzire bwino pafunika sukulu yolongosoka mwanayo pafunika zakuti panyumba pano tiyenera kudya mwakuti lifestyle imene tikuifuna ndi yakuti tili busy kwambiri kuyang'ana chuma choti tithandizire relationship ino ndi mwana ubale wathu ndi mwana palibe ndifake tikunena kuti mwana tinamusiyirano medi amene tikukhala naye kaya ndi wachibale amene tikukhala naye kuti amuyang'anire mwana uja koma sukulu yapano ikunena kuti pakhale homeschooling parent athandizire homework unthandizira bwanji iwe supezeka pakhomo wandipesete mwana uja kumuthandizira homework ndi anane ake wandipesete kamwina ndi mwana wina mnyumba momwemo so nzoti relationship ikuthawa ndiye kumaliza kwanga nditere kumalawi kuno mavuto okhudzana kaya ndi chamba ka zinthu zozunguza ubongo akunkerankera patsogolo kwambiri kwabweranso ma drugs ena amene mwina tinkamangowamva kuja kuno kuli kokeni kuja kuno kuli zotani zimenezo zimaoneka ngati zakwa azungu zaku western world kaya kuti pano pazili nkhonde mwathumu zikuchitika chinthu china ndifunanso ndatsimikizira anthu notone makolo okha komanso anthu amene timasunga kaya chinyamata kaya even akuluakulu tomwefe kwabweranso njira zina zimene anthu akugwiritsira ntchito zinthuzi mwachitsanzo pali njira ina imene anthu akumagwiritsa ntchito mowa kuwamu kuti makolo sitikudziwa kwabwera ka trend kama drink bottle mwana matenga drink bottle skulu drink bottle ya dadi ya ndani anthu akumwa zinthu zina kugwiritsa ntchito zinthu zina mnyumba mwathu momwemo wow kutenga mowa ndikuyika mfriji mu drink bottle amwa nyumba momwemo mwana anusanatuluke inu mwati akumwa madzi chinthu china supply anthu amene timanena pano pakwabweranso trend kuti tungokhala m'mipanda watsekerana athu m'mipanda musaone ngati kuti mwana wanu mukatsekera mu mpanda ndoti katundu samupeza katundu akumpeza kudzera manani amene ali nyumba momwemo kandi masikirite gadi amene tikulemba ndi amene akubweretsa ifo ana aja akumanena kuti ndikupatsa 2000 munthu ndikulandira kale salary yochepa mwana akundiuza kuti andipatsa 2000 ndipita ndikamgulira ndimpatsire zikuoneseratu kuti muli ndi nkhani ndiyeno zili bwino chifukwa timafuna kuti nkhanizo zituluke poyera tikamazapitiriza sabata yamawa tizayambirira pamenepo chabwino kwa lero ndikuthokozani kwambiri onse amene tinali limodzi pa wireless komanso pa television nkhani ya mankhwala ozunguza ubongo amangoti mankhwala wankhani ndi chamba chakula mutu apa chamba mowa ndi madrag ena amene akubwera ndi yayikulu pamalawi pano ndi tikufuna kuti tituluse poyera tikambirane pavutoli likuoneka kuti likunkalikula timalizire pamenepo m'malo mwa Mr. Mafuta amene ndi clinical associate mental health akuti thandizira pa nkhani imeneyi dzina langa ndi Patrick Kankwatira tikumanenso sabata yamawa kuti tichizize nkhani imeneyi zikomo.